Oke, ujang-ujang, Salarea ya, dimanapun kalian berada. Sekarang kita sudah mendekati lokasi di salah satu tempat yang cukup angker. Oke, kita akan mencari sebuah tawa dan janda di tengah kegelapan. Jik, sorangan babi. Oke guys, balik uta ya. Kaum gentayangan yang suka bergentayangan di malam hari, kalian begadang-begadang ya. Kita sekarang memasuki lembah kegelapan. Nah, Uta. Oke, jangan kemana-mana. Subscribe channel kita. Oke, yuk kita jalan lagi. Oke, biar kalian lihat suasana malamnya ya. Suasananya. Kita masuk lagi ke makam yang banyak. Oke. Yuk. Kakak Fira, thank you Kakak Fira udah gabung sama kita ya. Kalau horror traveling ya, anggap aja kita horror traveling ya. Oke. Sepertinya kita ini bercanda traveling. Candanya anjir, serem-serem. Acan anu ka tengah-tengah tangkah Kamana? ini kan kamari. Tengah-tengah tangkah. Di Kan enggeus. Can anu nempok di jerona. Karena lain geus on konten encan meureun. Tengah asup deui ka dieu. Iya, aing malam pembateraina Gusti. Oh, Nya deui. Oke. Tukeran dari Suadi. Suh, acan. urang asup anu gelap suh. Tuker dulu baterai. Oh, Kita mau. Aurana beda cuma. Wih, malam Jumat guys sekarang guys. Tuh. Tah ka dieu. Oke, kita melewati lagi tempat yang kemarin. Kita akan masuk lebih jauh lagi dari tempat yang kemarin. Oke guys. Anjir. Tempat yang kemarin ya, tapi kita akan melewati tempat yang kemarin karena udah kita masuk ke tempat yang lebih dalam. Alright. Oke. Soalnya kalau terus-terusan yang kemarin mah gak seru, tapi buat yang kemarin gak lihat, belum nonton. Nah, ya. Kita kemarin masuk-asukan ke sini. Oke. Tuh, sekarang kita jalan lebih lurus. Kita jalan lurus ke jalan tanah. Oke. Yuk. Ayah, ngapa ya? Hei. Tuh, guys, masih ada kuburan di depan. Kita belum kesini kemarin. Kita hanya ke sana kemarin. Oke. Yuk. guys. Ada yang menatap kita kah? Ayo. Tatap layar seperti biasa. Kakak yang udah dari daerah mana nih? Ini kita dari daerah Tasikmalaya, Singaparna kakak ya. Jonas Ram TV ya. Wah, kakak Jonas Ram TV. Kita mah zona lawak kakak. Tapi kita ada kuburannya guys. Oke. Kita ke tantang si Wiki. Enggak Wiki, aku gak mau tantang. Oke. Buat Mami Ufaira, thank you udah bergabung. Mas A udah bergabung, thank you ya, makasih banyak. Yuk kita jalan lagi sedikit, pelan-pelan aja, pelan-pelan Pak Supir. Wah, nah sekarang kemarin nggak kesini, nggak kemarin bukan jalan sini ya. Iya kan bener nih. Wah, bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Wes, sok ayo. Ya sok ayo. Bir. Oke. Ayo, kasih info sama IndiHome. Apakah ada IndiHome? Warga IndiHome? Ya, kalau ada, silahkan di komen aja. Kita berjalan pelan-pelan, rasakan setiap getarannya, detaknya, guys. Bagaimana Ki Ubir, Fata Morgana? Apa yang Ki Ubir rasakan malam ini? Sekarang malam Jumat soalnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Oke. Ayo. Kamera jauh. Guys, kita ngebebas lagi guys. Teman saya satu ini muter aja guys, nah bujur guys. Sina anu ngarawel bujur bro guys. Disarankan beureum kalian.
Kenapa ada gubag-gibeg begitu? Orang depan kenapa gubag-gibeg? Aku mah lihat tijekeun bisa ada yang ketijek. Oke. Bisa ada keong. Oke. Wah, malam Jumat ibu. Tah, tinggal di sieu tah. Tah sieu tah. Napal na bujur di sieu tah. Ceritanya Jabrah dibawa ke Nukiyogi, guys. Wah, ada sesuatu itu, apa itu? Nah, ini apa? Tunggul amet tung. Kalau ada bebunyian di HP-nya, kemarin salah satu marketplace kade. Silent. Tah. Dengarkan. Agak silent ya guys. Biar kalau ada suara kita bisa dengar juga. Tah. Kameramen aing tah. Langsung mic balik. Langsung mic balik kameramen aing tah. Eta resep teh. Kalau maki kira si bapak akel tah. Aduh. Kameramen aing meresep dah Semua reg-regan semua. Ki Ubir Patangorogan bagaimana perasaannya? Ya masih dalam suasana malam. Oke. Pemberi hadiah ya, makasih yang udah ngasih hadiah. Oke, ngasih gift. Kakak-kakak yang baru bergabung, thank you. Ya, kita ada di pemakaman, guys. Oke. Kameramen aing yang balik dia. Kameramen aing yang balik dia. Kameramen aing yang balik deh. Guys, kayaknya kita harus balik ke belakangnya soalnya saya paling belakang, guys. Ya. Kalian bisa lihat mungkin ada apa di belakang saya ya. Saya akan kamerakan ke belakang, baterainya ke belakang. Tapi saya gelap, ke depannya tuh udah teman-teman saya jauh di sono. Anjir, nggak apa-apa, saya terbelakang ya. Di belakang. Oke. Saya di belakang, guys. Paling belakang saya ini. Agak memisahkan diri. Guys. Perfecting, guys. Buat yang baru bergabung, thank you ya udah bergabung ya. Makasih ya. Oke, kita lagi aprak-aprakan ya di Leuweung, guys. Kita balikan lagi kameranya ke belakang, guys. Oke. Kamera depan. Oke, yuk. Biar kalian lihat suasana malam ini lebih jelas. Oke, seperti apa? Wah, ini lihat, guys. Ini tuh pantosnya tuh, guys ya. Ada yang lebat, guys. Aduh, dikusuk saya. Oke. Bila silakan kalau ada IndiHome ya, yang melihat sesuatu komen aja ya, yang mungkin bisa gitu ya. Ya. Lihat, guys. Can you see something? Ayo nubureum deui wae atas si Ubir nubureum teh, ieu teh. Hai. Kita paling belakang ya sengaja biar ngerasain apakah ada sesuatu yang bisa lucu-lucunya gitu, yang lagi lucu-lucunya. Oke. Autan masuk, autan. Kemana? Karena kita gitu jalan, guys. Agak sedikit berdebat, teman-teman. Oke, Dinda, Maki, mana apa Maki? Oke, nah ini nih, ya papi kamu Maki, ya, sing diselamatkan, amin. Nah, dengarkan dulu perdebatan antara kameramen, ya. Jadi ada dua jalan, guys, kanan sama kiri.
kameramen kita milih yang lebih akrab di sana ya. Kalau ke sana masuk leuweung lebih dalam guys. Oke, nggak apa-apa lah karena kameramen kita rada keung guys. Oke, kameramen kita kembali lagi, kabur lagi kameramen kita. Konon ya, katanya konon. Oke. Aya bir albino. Rungkun awi tengah leuweung guys. Bukan apa-apa. Naon tah? Ada suara apa itu? Domba anjing. Suara apa itu? Kalemur ieu mah. Kita masuk komplek orang ya akhirnya. Bisi lemur batuk ya omongan. Ya, dimulai lagi perdebatannya. Aya nu jangkung mana? Di mana? Jadi si Mbak teh ruas kaget gitu, Bu. Kita lihat ke luhur ke atas. Coba ada apa? Ini di belakang udah nggak ada siapa-siapa ini. Yuk, lanjut lagi. Bismillah lah kade poho bismillahirrahmanirrahim. Ki Ubir, bagaimana Ki Ubir? Alhamdulillah. Perjalanan. Wah, aya belut euy. Aya balong, bray. Aya belut, aya nangka. Tijekeun kahanap. Asak tah. Ada nangka juga euy. Aing geus tigu brus, bray. Kade hati-hati, poek. So ya baterai so. Kamana ya teh si bapak mere jalan ka dieu? Oke, buat yang baru bergabung ya. Terima kasih sudah bergabung sama kita ya. Gimana? Aman? Aman. Ininya, sinyalnya? Oke. Ya, aman. Aduh, Aman. curam jalannya. Oke, Bray. Wih, jalannya Wih. Hati-hati, Bray. Oke, yang baru bergabung terima kasih sudah bergabung ya. Kade, aya naon? Aya nu tigebrus di tukang. Aduh, bisa aya nu tigebrus, ay. Oke, Wiki, thank you ya. Kemana ya petunjuk arah? Kemana tuh? Kala, Enggak ada, jalan di dia mah. Jalan. Tidak ada jalan dari sini mah ya. Mentok ya mah kali itu mah. Mentok, balik lagi. Kita balik lagi, Oke, buat kakak Isko ya. Terima kasih sudah bergabung. PP Halal, makasih juga sudah bergabung. Silahkan ya menikmati perjalanan malam ini ya. Ajeg. Aing tigebrus gitu. Kita asruk-asrukan nih. Asruk-asrukan ke daerah leuweung ya. Apa tuh so jalan so? Bari nggak tahu jalan nggak coba. Kakak Esa ya, makasih ya sudah bergabung. Oke, silahkan kakakku di tap layar, tolong dibantu bisa di follow dulu ya. Mau kemana kak? Sekarang kita teh ya, ini teh biasa seperti banyak insiden di Gebus. Ada insiden di Gebus. Kita jalan-jalan ke ini ya, ke leuweung. Oke. Anjir, woi. Ada. Oke. Kita jalan ke leuweung kakak Esa ya. Tapi agak curam jalannya. Lihat, jalan setapak, guys. Dan ini balong, guys. Ay babe didinya naon nunjukeun dia jalan ka dieu.
Oh, petunjuk jalan teh nunjukkeun geus balik we nya. Hade. Dan gitu jurang guys di bawahnya ya. Oh, itu kadinya nya. Oke, kita akan semakin dalam masuk ke wilayah sana tuh, ke daerah sana tuh. Ka sawah si emak cenah belah mana? Kenapa kak temannya tadi digebrus kakak Isko ya? Biasa tergelincir. Nah, kakak kalau nggak di check out ini berbahaya ya. Naik jalannya aja. Ya, ada teman kita di Sorodot, lihat atau jalannya Aman, kakak aman. seperti ini. Tuh. Ya. Digebrus kakakku. Jadi hati-hati ya. Oke, kakak Isko. Aya. Kesian, kakak Esa. Itu mah lampu paling di Padang nanti. Itu udah gimana ini teh gerak lampu di depan. Aya. Balik. Saya dulu. Digebrus saya. Sok, tah. Anjing poek kieu, bray. Aman. Lihat kiri kanan Mir. Kiri dan kanan seperti ini ya. Terus ke mana kan? Oke. Edan ki, Bu. Dan tapi seru euy. Kadinya. Wadidew. Oke, Kakak Esa makasih ya udah tap layarnya ya. Kakak itu Andi, bisa. thank you. Iya, mah, letik, Kakak sekian. Rois, thank you udah bergabung. Selamat bergabung sama kita ya. Tuh kan, jalannya ini tanah basah guys. Iya we. Ekstrim di nu kamari ya mah we. Oh ya lubang euy, sidat. Ya, tolong doakan kita biar aman-aman saja ya. Kita nggak cari yang aneh-aneh, pokoknya kita seru-seru berpetualang di malam hari. Tuh, Sebelah mana, tuh, Suy? tadi Di itu mau dari- jalan, dari Suy? atas tuh. Dia mau jalan. Sudah sudah serenteng tapi apa jalan? Apa jalan tuh, Bray? Mobil mikrofon itu bisa salah. Oh, autan cukup orang ge. Autan. Aku doain Kak. Iya, makasih. Ke si Wiki juga biasa, Sul. Ganti Medan, Bu. Pantang gerak. Mah digusur cenah si goblok. Iya, Ada kan beneran, kamari, gabut tuh, kan? kita mah. Pengen jalan-jalan di ke tempat kayak gini. Ah, kanu kamari dituluykeun tapi anu kalurus ka jerona geuning, ah. Yuk, Iya di Oppo lah mah. Terus ya, terus. kamera eta Iya, jalanna euy. Ada terjal euy. Iya jadi sponsor oke, Bu, ya, Bu. Apa but masuk ya. masuk bebut pokoknya tuh ya masuk Sok. Wah. Ese nu teu apa jalan mah euy. Teu apa Medan. Nu kamari weh, tapi anu ka kirina geuning ah, ka jero. Itu tadi ke mana? Oh, ka dieu mah. Oh, tiga berus, Bray. Woi. banget iya kakak horor kakak tapi ini mah gak seberapa ini mah saya mah takut ularnya di sini mah tapi ntar kalau kita pindah ke lokasi yang banyak hiburan kelak oh yuk thank you my friend Kada apa tuh? oke kita balik dulu Kalau kurang pindah. Ka jero geuning ah, nu ka jerona nu ka kiri.